Indung alang musik, keka ke daralung, banaduan mu king Dios, kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bangsa ming meitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosong larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uling, uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud ming dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matasad a ngalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang niting pangakalat niting pitatakutan ming virus at pangatuklas ning epektibung panulut bakuna kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, bilan mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ngan alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antibo ing dibinung Anak mu. Sapan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang lipan a pastanganan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, manana sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa kanan ing pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding Obispo nang i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan a lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami, atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tamung kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez. Pasalamat king third anniversary of religious profession, Pray Kevin Bawa, OSA, Pray Albert Junior Bartiana, OSA, Pray Ronald Dogon, OSA, Pray Eugenio Resena, OSA, Pray Albert Benedict Soliman, OSA. Healing, Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon. Speedy recovery, Arceli Pangan, Dennis Maliwat, Bel Trinidad and Domingo Gosun. Birthday Thanksgiving nang Ace Galang. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Monsignor Sabino Bengco, Merlito death anniversary, Rosario, Hernando, Crisanta, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Pining, Bernadela, Librado, Felicissima, Lucas, Consuelo, Leonor, at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Alen a pari, alen a ari, bansang iniwi, taung mepili, dayang kewani, busal na ning yatu, angkaya bunye, tana papatutu. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Alen a pari, alen a ari, bansang iniwi, taung mepili, dayang kewani, busal na ning yatu, angkaya bunye, tana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. At ini pu ing kekatang midweek gathering, at midweek pamitipun-tipun, bang abe-abe manalangin, samba, mamie kapurian, at kapasalamatan king Dios. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, kekata la pang sisyan, at ding agawa tang kasalanan, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang matulang tatanggap karing magtiwala keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu nung makananu mi lang akilala ring tune a propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang e mangalingwan ditman karing kekang kasunduan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu at kapilan man malugud a Ibpa, ing pamaningat mu miraras lipat ning angganan da ring lahi at balayan, karing pusu da ring sablang mabie. Ding pader a tatalakad mi, pilatan mi ning makapaunang pamanatul. Malasak la sana lalam ning alinu nang makayatyat mung gamat. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dimdam neng migsalitang Abram ing Ginu king kapamilatan ning metung a malikmata, ngana, E ka tatakut, Abram, aku ing kekang kambilan, at maragul ing galal a ibie ku keka. Dapot nganang Abram, O Ginung Dios, nanung ulaga na ning bie ku ibie mu kanaku? Nung sakaling mate kung alang anak, i Eliezer a tau Damasco, a panibalan ku king pibale-bale ku, yang pamanan ku. E mu ku pa pigkaluban anak, at ing pamanan ku, metung ya karing alipan ku. Kanita ngana ning Ginu keya, Aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mu. Tiki ne i Abram, lual na ning tolda at ngana, Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la maging karakal ding maging lahi mu. Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na niti, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na keya, Aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur ding Kaldeo, ban ibie keka iting labuad a iti bilang kekang bandi. O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ke iti? Nganang mengutang Abram. Pekibat na ning Ginu, Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banua tua, at metung a lalaking tupa a 3 mu namang banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun. Dela na la reti keya, sigsag na la at binili ne ing kabangal, tulid ning kabangal na. E na la sigsag ding ayup, digpan da lang ayup a buitre, dapot inabuang na lang Abram. Inyan lalbug ne ing aldo, mipatudtud yang manyaman i Abram, at detangan ne ing makapal at makatakut a dalumdum. Inyan lumbug ne ing aldo at madalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil, pilatan da ring mesagsag a animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abram, ngana, Babie ke ing labuad a iti karing maging lahi mu, manibat king ilug na ning Ehipto, angga king maragul a ilug ning Eufrates. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau kekayu yang sabian, dalit kayu para keya, dalitanan yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu, bustan lang tumula ring sablang sasamba keya. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya, e yu sana kakalingwan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O lahi nang Abraham, a kekang talasuyu, o anak nang Jacob, a pinili na ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu la. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tiparan na la ngan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan la retang tutupad king amanu kambe ning pusung mayap at pamamintu at menatili angga king mikabunga. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Mangilag kayu karing propetang e tutu. Daratang la kekayu, makabalat kayung tupa. Dapot king kamatutuanan, asu lang gubat a mangabangis. Akilala yu la king dapat da. Makapanagtal ka waring ubas karing bonggabilya, at igus karing dapdap? Ali ka. Ing mayap a dutung, mayap ya bunga. Dapot ing marok a dutung, e me pakinabangnan a bunga. E ya mamungang marok a bunga ing mayap a dutung. At e ne man mamungang mayap ing marok a dutung. Ing balang dutung a mamungang mayap, a e mayap, kuturan ya at gawan panangab. Makanyan yu lang akilala ring propetang e tutu king kapamilatan ning dapat da." Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning sa lahat. Good morning po. Kamusta na po kayo? Kayo po ba'y tumanggap na rin ng mga text na sasabihing nanalo kayo sa isang raffle? Ako po ngayon, lately, ilan na yung tinanggap ko na sa mail, sa post office daw, eh, meron akong package, no? At iPhone 12 pa yata o 14, no? At magbabayad lang ako ng delivery charge na 73 pesos, no? Nagtataka lang ako kung bakit ako may ganong may package, wala na namang magpadala. At yan pong mga ganyan, eh, yan ang mga scammers. Marami ngayong ganyan, no? Kahit po sa email, maraming scammers at posible sabi nila mga hackers, no? Kaya dapat mag-ingat tayo sa mga scammers, no? At baka maloko tayo. Yung mas grabe diyan, eh, siyempre, yung mga nagbubudol-budol na sa daan, lalapitan ka, di ko alam kung paano dinedenggo yung mga matatanda. Kasi normally, mga matatanda ang biktima. Hanggang sa ibigay ng matanda Yung mga alahas niya, pera niya, ganyan. Yun ang mas ano, no? Pero alam niyo, ang mas nakakatakot na mga scammers, yung mga binoboto natin sa posisyon sa gobyerno, no? Iniisip natin sila'y magiging mabuting pinuno. Ngayon pala'y nadedenggoy nila tayo. Kasi lalabas at lalabas ang totoong pagkatao, no? Pag sila'y bubulatlatin at makikita na ang kanilang mga performance, no? Kaya sabi ng Panginoon, ang sa mga ganyan, mapapatunayan mo kung ano talagang totoo sa kanila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, kilos. At sa simbahan po, hindi rin nagpapauli ing simbahan. Kahit sa simbahan, maraming mga scammers. No? Ginagamit ang pananampalataya para manloko. No? Tignan niyo po dito sa Pilipinas, ang daming mga sekta. No? At ang nagkakaroon ng mga followers, yung mga nakakapagpatayo ng sarili nilang religion dahil sa marunong silang magsalita. No? Kaya para bang talagang napakadaling lokohin ng mga Pilipino. Tignan niyo po kung ilang mga sekta meron dito sa Pilipinas. No? Kanya-kanya. Pero sa mga ganyan po, eh, makikita mo yung mga tunay sa pamamagitan ng kanilang buhay. Ang buhay mismo ang palaging magpagbabasihan kung ito'y mga totoo o sila'y mga palso. Sa pagiging Katoliko nga po, eh, di ko alam kung nabalitaan niyo noon ng mga 90s, no? Mayroong isang lalaki dito sa may La Union, no? Sabi, nakikita yata yung Mahal na Birhen. No? Kasagsagan yun ng mga apparition sa Medjugorje. At dito sa La Union, mayroong isang lalaki. Yun ang sinasabi na nakikita niya Birhen at saka nakakapagkomunyon pa ng ganyan na tumatanggap mismo sa anghel ng komunyon. At alam niyo, ultimo yung mga mayayaman dito sa Angeles, napadpad ng La Union at sinuportahan pa yun. At nung kasagsagan nun, alam niyo, yun, eh, mga lahar AIDS yun, eh. Yung visionary, kinuwento sa akin ng isang kaibigan kong nangangasiwa ng pampaganda, yung mga sa facial-facial. Sabi niya, pumunta daw yung si ano, yan, no, para magpaganda ng mukha. No. No. At yun nga po, sa mga ganyan, makikita mo, lalabas ang totoo. Ito pala'y hoax. No? Kasi yung yun, eh, parang ginamit yung ganong paraan para magkapera. No? At ngayon, parang yun pong visionary na yun, ngayon eh, lalaki siya noon, ngayon eh, ganap na siyang babae. No? So, mayroon pong mga ganyan na scammers, no? Na lalabas at lalabas ang totoong pagkatao. Pero kahit di po tayo lumayo, kahit sa ating parokya, pwede rin mayroon mga scammers na mga miyembro ng ating simbahan. Yung debotos, debotas kaya, kay Santa Monica, na baka kabilang sa mga malalim daw ang debosyon kay Santa Monica. No? Di ba, may mga pro-white at saka pro-black na suot. No? Yung mga gusto ang suot ni Santa Monica ay black, yung iba naman white. Ang ganda naman po na may mga ganyan debotos, no, debotas. Bibihisan ang mahal na patron natin, Santa Monica, ng magandang damit, no, yung black o kaya yung white. Pero kahit po diyan, eh, makikita mo yung mga tunay na may debosyon. Yung tunay na pagkatao nitong mga devotees at debotas, no? Kasi Pag pinasuotan mo ng black, mumurahin ka ng mga white. Alam niyo, pag gano'n, nakikita ko bilang pari, parang hindi totoo ang debosyon ng mga taong ito. Na, para pag pinalitan mo yung damit, eh, iinsultuhin, mumurahin, parang fake. Kasi pag debosyon, lumalalim ang pananampalataya, pagmamahal sa patron, ang mangingibabaw yung pagmamahal, ang pang-unawa, ang kabutihan. Pero pag ganun, parang scammers, no? Parang kunyari, may debosyon. Ngayon pala, di ko alam kung ano yung bagay sa ganun. Kaya, kahit po diyan, eh, makikita mo yung tunay na devotees at debotas. No? Kung ganon ang kanilang nilalabas na ugali at asal, eh, para silang propetang hindi totoo. O kaya tupang nakabalatkayu. Kaya ito po, ano bang panalangin natin? Panalangin na lang natin na sana'y lumalim ang tunay na debosyon sa puso nitong mga parishioners natin hanggang sa maging wagas ito at magpadalisay sa kanilang puso at kaisipan. At kung ano man yung mga siguro insecurities, o kaya mga baggages nila sa buhay, eh, ganap nang mawala. At lilitaw at mangingibabaw na ang tunay na kabutihan at tunay na pagmamahal at paglilingkod sa Panginoon, sa paglilingkod sa ating mahal na patron. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon sa wagas at malinis na pananampalataya, ang debosyon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk ning Iglesia ning Dios, ituru ra sanang malino ing katutuan, ban malagwa rang aintindian ding tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk sibiku, parati la sanang maingat karing e tutung talaturu king relihiyun a malyaring magkapilit manikwa king karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing meninlang kapamilatan ning wad a propeta, akilala ra sana ing karelang kamalian at magbalik la king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para kekata ngan, parati ta sanang matalinu at maingat, ban e ra kata alinlang ding mapamurait, nune bagkus tapat tang tukyan ing turu nang Kristo a miyatad kekatamu, kapamilatan ning ating upaya king keyang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ika ing dalan. Parati mu ke sanang paglualu at antabayanan painturu keka. Ika ing katutuan a mabibie manggaman kapilan. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Kabilyan, ing keka la sanang katula, tinape ning katawan mu, alak ning babie daya mu. Aying-aying kekang balayan, ayni ka mu, Ginu, ing paligayan, ayni ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sa iting kekaming sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayang regalu. King pamidaun mi king mismung binie mu kekami, tanggapan mi ne man sana ing kalam ning kekang sarili. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau. Anti niyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan a sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganaka mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius. Kambe nang Francisco. At ding aliwa pa pang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king balan nang tulu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipung mikakapatad, masaya tamu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios, penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, gawan mu ke sanang metung kang Kristo, kapamilatan na niting sakramento. King lalu ming pamakiwangis kaya keti king yatu, akua mi sanang makirake king kayang ligaya karing banua. A nung ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume ta neng luguran ing Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Gandang araw, marami pong salamat.